Mesdames, Messieurs, assalamu alaikum. Vous l'avez noté, c'est une vieille qui vient chez nous. Elle tremble même, hein. Assalamu alaikum, Biro. Alaikum salam. No ñi jam? No hay fii? Awa, ko honno maakete ɗon? Ko Neene Mariyata Jallo. Eyo dey, no hay fii buy? Eyi, ko honto iwɗon? Kañum ko woni ka amen. Ko honno yewtini on ka amen ga? Ko ɓiɓɓe ɓen woni gaaɗe, ko ɓen mi ari ka muɗum. Ko honno hewtini on ka amen ga, ka biro amen ga? Ko hewtini lan ga? Ko yo on okku lan miɗo nawni. Mi ñawndora. Mi yaha ka lawtaani, mi ñawndo. Ɗum woni lebbi tati, lebbi tati min miɗo nawni. Moto takkoyno. Hay fii non? Hay fii. No hay fude buy? Awa. Jooni non minen ka mojobere amen, ko minen haɓata yimɓe ɓen ka laptaan. Wonaa mbuuɗi ɓe jonta ɓe, hara ɗen dakori ɗum ɗon. Oh là là. Ndaare lan ga Biro, ko min ndaaroto. No hay fii buy? No hay fude. Alhamdulillah. Na ala toon, du'anaaɗo. Yo Allah ɓeydu afiya, nani? Awa, Allah waɗu barke ma ɓurɗo, nani? Allah ko amin. Allah dande sarru baña. Allah ko amin, ya Rabbi. Barka, nani? Barka Allah. Mesdames, Messieurs, vous savez, chez nous, le plus souvent, les personnes âgées, c'est des personnes qui viennent chez nous très inquiètes, mais elles vont sortir toutes heureuses, hein, c'est normal. C'est pas, bon, c'est pas de l'argent que nous avons, mais nous avons la bénédiction des parents. Je vous apprends que notre sœur, notre tante Maimouna, et qui vit en France, elle dit, Mariam, je veux t'envoyer de l'argent parce que j'aime tes activités. Mariam, je t'envoie de l'argent. Et puis aujourd'hui, elle a couru, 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 couru. O ari, o tawi ko ɓe watta ɗon mboɗɗi, ɓe, parce que ɓe soki, mais o harondiri e mum, elle vient de m'envoyer l'argent. Et moi aussi, les 100 euros que j'ai reçus là, je les ai transformés tout de suite puisque j'ai utilisé les 100 euros pour acheter de la nourriture, pour garder au bureau puisque je sais que les personnes vont venir. Donc, on va donner la nourriture à la maman. Je sais qu'elle va être très contente. Tellement contente. Chérie, dama nga dan wax sac de riz maaro. Juste deux sacs de riz. Oui. Et ne coupez pas. Ça fait plaisir. Et là, monsieur. Bien. Oh là là. Yeah. Nobody ya on kun kadi. Oh là là. Saaku basalle on kadi. Ɗum ɗon ka. Dobbo kono ɗon ka. E nebban. Mesdames, messieurs, ça c'est pour notre Néné Biro. Ah. Oh là là. Oui, oui. Ah, vous avez où? Que ça, c'est de la part de notre tante Maimouna qui vit en France. Aïe. On peut faire ça? Ouais. Ok. Nen Biro. Haray ɗi ñaameteeji ɗo. Ko partenaire ɓe amen. Tante Maimouna France ɓe jooɗi. Haray ko kamɓe hewtini men ɗum ɗo. Men okkor julɓe Allah ɓe. Ɗan ɗo nebban. Ɗum ɗo ko lobodiyani. Ɗo ko maaro. Ɗum ɗo. O yi'i ɗum ɗo ko basalle. Ko no woni ɗon diwnude? Tension on. Oh là là. Hara ɗum ɗo ko non woni ko men, ko ñaametee mon woni. Nani? On jaaraama barka. Awa. Yo Allah ɓeydan on cellal. Allah ko amin. Amin ya Rabbi. Yo Allah dandu on masiibooji wonɗi ɗi ilaade. Allah ko amin. Barka, barka, mi weltike. Barka nani? Mo weltori moƴƴa? Mi weltike. Moƴƴa, moƴƴa. Kono non ɗo jooni yartan ka mon? Yewti tara, ka tara wonɗa yahay. Oui. Donc on doit chercher un taximètre, c'est ça? D'accord. Jooni non fii naɓugol on ko laptan, kono no warrete? Ñande hendi ɗo woni e. Hi? Hay on ɓe yika yaa ton. Hay on yahay o fento janngo. Je vous dis qu'elle est en train de, qu'elle tremble de peur, hein. Il n'y a pas de souci. Donc, on va trouver un taximètre qui va accompagner la maman. Mais est-ce qu'on va trouver un taximètre aussi de confiance la nuit là ? De toute façon, on va trouver solution tout à l'heure. Un taximètre qui va l'accompagner à la maison, qui va envoyer les denrées avec elle. En tout cas, merci à vous pour la confiance. Merci à vous, Sister Maimouna. Merci également à la maman. Et puis, nous sommes très gênés pour le déplacement la nuit, hein. Mais ce n'est qu'une partie remise. En tout cas, gros bisous à tout le monde. Continuez à nous suivre et puis à faire vos sacrifices au compte de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Tâchez de comprendre que je suis de cœur avec vous et je n'oublie personne dans ce que je fais. Grand merci à tout le monde et puis merci à nos millions de partenaires. Hara yumma en, jooni, ɓe natta on jooni ka suudu, ɓe naɓora ñaameteeji mon ɗin nani. Awa haray so on hewti, haray jooni on anndi biro on ɗo ka. Eyo, mi winda numéro an on, mi naɓora jooni, hara so ɗon faala arde ga, on nodday lan. Mi waɗa programme, mi naɓira on ka laptaan nani. Yo Allah ɓeydu ndikka kan na. Awa, awa. Allahumma amin. Innon ko honno maakete ɗon? Nena Marliatou. Allez, Nena Marliatou va repartir à la maison très contente et tremble même, je vous dis, hein. C'est ce qui me touche au fond du cœur. Je suis de cœur avec vous. Je vous aime. I love you. Prenez bien soin de vous, mes amours. Vous allez la regarder partir, hein. Nene, sene, sene, ne. Imme, no, mena, mona, pigini. Nene. Oui. Yeah, sene. Min biro. Haray jooni min ni. Taxi jooni no naɓande on ɗon na. Oh là là. Allez, mes amours.